polyps. Yeah. So we're doing more COVID-19 FedEx simulator. And the first the first part of this game was very cutscene heavy, but I think now the game is actually starting properly. So before we get started, let's do things. I mean, we can examine our weapon rack now, but we don't have any toys to work with. はじめましてじゃないわね。配送に関するオペレーションとメカニック全般のことは私が担当している。ワークネームはママー。改めてよろしくね。それはストランドと呼ばれている。梱包用だけどそれだけじゃない。それはあなた自身の ID も兼ねているの。よく見て。より糸にはあなたの血が染み込ませてあるわ。Difference. Oh. サム、デッドマンだ。事前に調べたあんたのデータをもとに BB のチューニングはしておいた。だがあくまでも理論値だ。あとは実地で様子を見させてくれ。BB の感度やお互いのつながりを調整しよう。Is our BB battle way? The ultimate gamer fantasy of cradling a baby while making deliveries. We already took a shower, but let's use the toilet. サム、私はハートマンだ。ビーチのことをはじめとしてデス・ストランディングについて研究を続けている。ドゥームスや機関車も研究の対象だ。君が排泄することによって体内のカイラル物質はある程度除去される。カイラル物質は人間のホルモン分泌や神経系に影響を与え、その結果カイラル汚染と呼ばれる症状を引き起こすことになる。恐怖症の原因にもなり、自殺衝動や破壊衝動にも及ぶ。君も知っているだろう。我々ドゥームスもカイラル汚染の症例の一つなんだ。その研究のために君の排泄物を採取する。もちろん主な目的はカイラル物質の含有量チェックをはじめとした君の体調管理だ。Well, that was Hochu Otsuka, the voice of I mean he was in Peace Walker as well as Zadornov. But if you are a Gundam fan, which you are, you know him for two other roles, Yazan Gable and Shippity Crockett from G Gundam. Ride with Norman Reedus. My headcanon is that this game is actually is actually an adaptation of Ride with Norman Reedus. Actually, UV. We're playing more Death Stranding.
Yeah, you can make Norman Reedus do funny things in the mirror. There's one. Let's see if I can get the one specific thing. You must have been paid handsomely for that. Yeah. No. Uh, well, I'm blocking even more of the UI. Does that work? Oh, I'm a little far in. Can I add some fun challenges to the game? I'm already playing on very hard. So if I might die very easily, actually.施設はカイラル物質を洗浄してここで管理される。オレンジは死体処理班、青は配達人、赤は医療スタッフ、そして黒は戦闘員用だ。We can change the color scheme of our suit. But we don't have anything right now. You can make it gold, sure. Drip is important. Yeah, let's make it gold. Oh, we can only change the Oh, we can only change the sunglasses right now. Not really sunglasses anymore.どうだ、手を貸してくれるか。カイラル物質を使ってる。身につけられるのはドゥームスだけだ。これで世界をつないでくれ。世界を再び一つにしてくれ。俺は運び屋だ。都市をつなげることに興味はない。結び目を作るのはあくまでもアメリを助けるついでだ。ああ。いいか、サム。アメリと第一次遠征隊は東から西へ北米大陸を横断し、孤立した都市に結び目を整備した。だがインフラが整っただけでカイラル通信はつながってない。今できるのは無線と有線による音声通話とわずかなデータ通信という程度だ。
They got to move my live 2D a bit more. ローカルデータで保管しないとカイラルグラムは表示できない。 Yeah, you know what? 君が見たアメリやブリッジズのメンバーは皆ローカルデータを元に再計算したホログラムだ。君がすべき任務はそれぞれの結び目にそのキューピッドを接続しカイラル通信を起動させることだ。キューピッドを現地の端末に接続して初めて相互超大容量0時間通信が可能となる。都市や人の今がつながるだけじゃない。我々の過去までもがつながる。各地で断片化されたデータが一つに統合される。まるで恐竜の化石が復元されるようにな。これによって46億年にも及ぶ地球上の歴史も DS 以降に失われた人類の英知も復元されることになる。そしてそれこそがデス・ストランディング解明の鍵となるはずだ。通信がつながれば大容量データのカイラルグラムはもちろんカイラルプリンターも使えるようになる。将来的にはかなりのものが通信だけで送れるようになる。魂ある生物やオリジナルのもの、思い出の代物は送れないはずだ。そうだ。そのために君たちの存在が必要なんだ。つなぐ前もつないだ後も君たちのような配達人がな。休む暇はないか。ああ、だから手ぶらってわけにはいかない。詳しくは配送端末で伝える。上の階でチェックしてくれ。荷物はそこで渡す。よくもここまで使い込んだもんだ。廃棄しておくぞ。待て、そいつをよく調べてみてくれ。奴らが俺の血に反応した一度だけじゃない。あんたの血に効果がある？そのためにたっぷり抜いてるだろ、俺の血を。分かった。よく調べてみよう。Oh, there's literally nothing on the... Oh, yeah, I can pee. Of course I can. Well, I'm gonna move it back then.
when there's stuff on the you on the lower right corner, I'll move myself back again.サム、大ハードマンだ。当面の目的はカイラル通信をポートノットシティまでつなぐことだ。だが一度につなぐには距離が遠すぎる。まずはいくつかの中継点となる結び目をカイラル通信で一つずつつなげていく必要がある。最初の結び目はブリッジズの中継ステーションだ。早速依頼を確認してくれ。必要なものを配送し、キューピッドを接続してくれ。By the way, the Cupid the Cupid looks a lot like my USB key. Like I have a USB key that looks exactly like the USB keys on the Cupid. So we need to deliver smart drugs. サム、依頼の概要のところに注意点を書いておいた。しっかり把握して配送を頼む。So we got some warnings about this delivery. It means there's a risk of a ghost icon means we're gonna run into BTs, aka beach things. The other icons are environmental hazards, they're not as scary as the BTs. I'll just accept this order. サム、ブリッジスからの支給品としてはしごとロープを用意した。どちらも急な斜面で役に立つが、はしごは川にかけて橋として使うこともできる。どの荷物をどうやって持つか、ここでよく考えてほしい。We can carry ladders. Yeah, put it all on. We'll see what ladders do. And we also have rope. If there's anything else we can, oh, we can't fabricate equipment yet. So, now that the game's actually started, there's one thing I wanted you to know is very hard difficulty is very hard. So, you're gonna see my cargo rot very quickly. By quickly I mean like, oh, crap. サム、装備の使い方はわかるか？ Okay, yeah. My stuff is gonna rot very quickly. And by quickly I mean it's gonna be like ridiculously fast. It's a lot more lenient on normal difficulty. So our destination is Capital Knot City. Let's try to take. They're not giving us advice from here on. We gotta figure out our own way there. Let's try that. Yes. Like trying to build highways? Of course I am. I mean, what is America without roads?
Actually, I think I'll just go that and see from there what to do next. If I go around this way, this way is flat, but there's a very. I remember from playing this game before, there are BTs here. And we are not prepared to deal with BTs. So there's nothing in the lower right corner of the UI, by the way. So I moved my live duty for no reason. You miss horses in this game. Yeah, we're gonna have to walk.サム、誰かが立てた看板が見えるか？君も立ててみるといい。後から来る配達人たちへの道しるべ、警告、励ましにもなるだろうな。Let's use the watchtower again. We don't have to go directly towards A2. I just saw a ladder on the left. Oh. Gimme. Sam, 他の配達人が落とした荷物を見かけることはないか？一度落としたら回収するのも命がけだ。そう誰にでもできることじゃない。もし荷物が落ちていたら可能な限り回収して送り届けてほしい。サム、私ママよ。配送中の荷物には全てブリッジズが管理する ID タグがついているの。あなたの肩のオドラデクは荷物センサーとしても使える。荷物の ID タグを感知するの。荷物を見つけるにはオドラデクを使うといいわ。Capital Knot City is back here. 頼むぞサム。どんな荷物であっても受け取り人はいるんだ。荷物が届くのを待っている。But there's no need for me to use this ladder here. I'll just take the one over there. So cargo degrades in the rain. I think you mean Die Hardman. I call him Die Hardman because Kojima. Genius Kojumbo. Yeah, you have to mishandle cargo really badly. Like, you fall over and, or drop your cargo by mistake and it bounces, especially if it's fragile, it just bounces off stuff, it's gonna break. Or the other way is if it starts raining, that's timefall. ありがとう。助かった。And if you stand in timefall, then the containers are designed to try to withstand it, but eventually the timefall starts seeping into the cargo. And then it starts to degrade after that.
This game is aged well for 2019, by the way. Making it rain bad is devilish. Oh, this might actually be a good place to, let's see. Let's go here. This might be a good way to get there. Well, here's a ledge. If we fall off, we die. But, can I rotate them? Well. In Death Stranding 2, this map is actually a little better. I have to find my way over here, I guess. See where that leads. Oh. It's raining. サム、時雨に長時間さらされると荷物ケースが劣化してしまう。時雨が降っている場所には長居するなよ。I gotta... Let's see how bad the cargo damage is. 8%. That's very fast, actually. And I'm taking the long mountainous route too. Just to avoid the VTs. It's actually kind of bad. Better, move quickly.
There's a station over there. Now if we can just get to that. There might be... Maybe I can get to here. I think it's the same, but you take a lot of damage. And, as I said, Timefall... Oh my god, 46%, yeah, Timefall is very, unforgiving. I think I need rope. Oh, Wasn't too bad, was it? Oh, geez, 17%. We're redoing this. I want to get an S rank on this. Oh, it spawned me here. 38%. Let's try another route down. Well, I don't want to go down there, do I? That's a mule camp. Mules are, bandits. Don't really have a choice but to use rope here. I want a flat land. 75%. Container's damaged, but maybe the goods are still okay. Let's keep going.
Let's mouse out of the way.サム、川にはしごをかけると安全に渡ることができる。支給品のはしごを使ってみてくれないか。Get ladder. Let's go. Yeah, another one here. Unless it's just... Yeah, I don't care about it. Actually, no, let's try to cross. Weird. Oh my god, is cargo still okay? 94%. We barely made it. Oh my god. Why is the mouse here? Whoa, my mouse. Barely made it when the rain stops. スキャンを開始します。ブリッジズ ID を確認します。ID 認証。クリア。依頼された荷物を確認。お疲れ様です。You got your, thing. 荷物を納品します。ありがとう。セントラルノットが消えて不安だった。ブリッジズやアメリカ再建計画は大丈夫なのか心配だった。オキシトシンがあればストレスは抑制できる。また仕事が続けられる。確認するよ。助かった。ありがとう。納品も完璧じゃないか。中継ステーションは運営できる。Not the most efficient route. Yeah, we'll level up very quickly. Our porter grade's gonna level up very quickly on very hard. 第二次遠征隊のことを聞いてないか。ボイドアウトで全滅した。なんだって、あの爆発か。まさかあんたが一人で行くのか。ただの配送なら誰か一人でいい。それなら時々来てくれる。第二次遠征隊は西までキューピッドをつなぐんだろう。俺たちはここで3年間第二次遠征隊を待ってたんだ。それがあんた一人。なんてことだ。そうか、じゃあもしかしてあんたがキューピッドを持ってきた。おい、そうか。Sorry? に感染したのか。そうか。だったらあんた一人でもなんとかなるか。とにかくこれはすごいことだ。早速頼む。My USB keys. The container was damaged, but the contents were okay.
as long as the contents are okay, then you'll get the S rank. Postbox. Oh, we can now fabricate equipment, finally.キャピタルノットシティと繋がった。驚いたよ。本当にアムリが言った通りだ。おかげでここも本来の運営ができる。あんた、このまま西？それはみんな喜ぶに違いない。大陸の果てまで行くんだな。じゃあ、あんたはアムリに会えるってことか。偉いことだ。それは偉いことだな。遠征隊でホログラムのアムリのメッセージを聞いただけだからな。それはそうと、この先に物騒なのがいる。遠くから見た限りだが、数人の集団だ。とにかく気をつけてくれよ。ありがとうサム。私がいるキャピタルノットシティと今君がいる中継ステーションがカイラル通信でつながった。この先はどうなってる？西には第一次遠征隊が設置したいくつかの施設がある。さらにその先が当面の最終目的地、ポートノットシティだ。かつて初のボイドアウトでできたクレーター湖に面している。このポートノットとキャピタルノットをつなぎたいんだが、そのためには途中にあるブリッジズの施設を中継していかなければならない。ポートノットとキャピタルノットは距離がありすぎる。カイラル通信運用のために中継すべき施設は配送センターと風力発電所だ。そこでまずはこちらの配送センターをつなごう。ここに運んでほしい荷物もある。その配送端末で受注してくれ。お疲れ様でした。新しい依頼があります。受注する際は Okay, so there is one problem with doing the next route. I mentioned there are mules, so we have to deliver the next station we have to deliver to. We're gonna be crossing mule territory, which means that we have to deal with mules. Now there is a way to deal with mules. I could just go over there and try to kick their asses and then come back. And then do the thing. Or I can try doing it. Just doing the delivery right now. As for the oh, サム、うん君の功績だ。カイラル通信がつながったおかげで本部に集積している機材データを使って機材を出力できるようになった。使ってみてくれ。you're talking about the golden hands? I don't have the container for that yet. サム、その建設装置でポストが建設できる。I don't need that either. Yet. Oh, we have 2 orders here we can do. We need to deliver rare metals. And yeah, there's a symbol right there. There's a chance that we're gonna encounter mules and BTs. Yeah. Or we can do this optional one, which is very simple. Let's do the optional one first. ポストを作るには建設装置が必要だ。手持ちの建設装置がないときは忘れずにそれを作成してから持って行ってくれ。サム、建設装置は準備できたか？指定したポスト建設予定地へ向かってほしい。建設予定地の場所は地図とコンパスで確認できるぞ。
Yeah, the destination's like literally right 解 there. 除します。 Also, we can find materials lying around the ground now. And we take those back and store them at the facility, then it gets added to their pool. And we can use it later to fabricate stuff. Yeah, whatever. Let's drink some monster energy drink. 飲めない。Monster replenishes stamina. Which we seem to be low on right now. Is there a way to hide the cursor so it... Let's see if I can hide the mouse cursor. Oh, it's just there. It's just gonna be there bothering me. One thing I can do, however, is check. Actually, no, I'm not even using a profile. I'm literally just using the DualSense as is. Yeah, I can. Let's take this resin. I don't have any important cargo on me, so I don't care about this ring. サーム、どうやら荷物ケースを壊してしまったようだ。だが慌てるな。荷物を落とす。おう？サム、指定したポスト建設予定地に着いたか。よし。では、建設装置を装備してくれ。建設予定地にポストを建設するんだ。ポストの建設に成功したな。ポストのメニューでシェアボックスを選ぶと他の配達人に荷物を渡すことができる。ここにはしごやロープを入れておけば他の配達人の助けになるだろう。もし手持ちに余裕があるなら入れておいてくれ。皆君に感謝。サムお疲れ様。誰かの落とし物を持ってきたのね。
落とし物はここから届け出できる。落とし物を届け先まで運べないときは、配送荷物を託すから誰かに託すことで、残りの工程を他の配達人に託すこともできるわ。多くの配達人の手を渡っても届け先に到着すれば、依頼人の感謝があなたにも届くはず。Yeah, let's get rid of this. I don't want to keep holding on to this. "プライベートボックスには荷物を預けておくことができる。サム、シェアボックスでは他の配達人と荷物のやり取りができる。Yeah, we don't need to do that right now. We barely have any useful equipment. Let's just head back and donate resin to the to place. Somebody put... Yeah, these are other players' ladders. And somebody clearly did not... somebody put it here. That's not the best place to put it. Other people are assholes, by the way, and look at that. Look at that ladder. Like, it just goes straight up and then you just fall. Like, once you get to the top, you just fall off. Because, I don't know why people do this. Like, they're just jerks. This one is actually a useful one. Like, take that. Whoa. That wasn't supposed to happen. Oh, my center of gravity's messed up right now. That's a little better now. Scan を開始します。ブリッジズ ID を確認します。ID 認証。クリア。施設内では武器を強制的にロックします。依頼された荷物を確認。お疲れ様です。Yeah, let's deliver this lost cargo. よく来てくれたね。大したもんだ。あんたは随分立派だな。The NPC, like the preppers, じゃあまたな。yeah. どうもありがとう。
Yeah, the preppers have like ratings, and the more you deliver stuff to them, the more they like you. 受注する際は配送端末に And ください。 they sometimes give you stuff as well. Let's just save here. Because this next one we're gonna be doing is going to take us through mule territory for sure. Maybe we should be fine on supplies. That's rare metals. I forgot to store the resins. 依頼が受注されました。 I can't even recycle it yet. I'll just put it in a private locker for now. So like before, we gotta plan our route again. We can check out this watchtower. What's that? It is BT territory. If I remember right, how I did it was I crossed here. And then I just went along this mountain until I reached Capital Knot City. Capital Knot City. The distribution center west of Capital Knot City.「武器のロックを解除します」 Thanks for the watchtower. Yeah, there are guys there. And they're not so nice people. There are guys there too. Now here's where this is one thing that I've always hated about Death Stranding 1 is mules will most likely know where you are because they
We've got those sensors out there. That just... Yeah, right there. It just pings you. And then they know that somebody of cargo is there. And then they just go, and try to kill you and take your cargo. There it is.サム、気をつけろ。荷物を探知されたな。その場所に留まっていては危ない。連中に追いつかれるな。早く目的地へ向かうんだ。They don't, like, if I go this way, maybe they won't see me. But if they do see me, then I have to fight. This is a detour. They're already coming to investigate. You can see them moving right there. Yeah, there's grass, by the way. If you hide in the grass, then they can't see you. But if you have a lot of cargo, they'll still see you because your cargo is like stacks up all the way up. Like that. So, if you plan to sneak in a mule camp, don't carry too much cargo. Or better yet, don't carry any. I think this way is safe. Oh yay, they pinged again. We're going to investigate the last place they pinged me at. That's the mule sensor right there. Yay, it's raining. ミュールに遭遇したようだな。投球のせいで逃げていった。ミュールも BT への恐怖には勝てない。Yay, it's raining. Also, no, it's raining. The rain can be my ally sometimes. But now I have to expedite my, trip. Hopefully if I go across here, I can avoid the BTs. The rain can be my ally sometimes, but ally I must tread with carefully. Yep. Can I do this without rope?
Yes, I can. Yeah, they took out those radar ping. They took out those radar posts in Death Stranding 2, which is a huge improvement. You can actually sneak by camps now. Let's run. We can't stick around in the rain for too long. How bad is it? 34%. On normal, it's not that bad. By this point, by the time I get here, it's like 10%, 5 or 10% ish. But we're not playing normal because. Well, I wanted to beat Metal Gear Solid 3 on Extreme, but the last time I tried, I died. I underestimated the pain, and then I got bored and didn't get past them. His regular beasts just kill you. Like, on normal, they were just a nuisance. Well, blocking the road. That up there does not look good to me. That looks like VTs, but I'll try climbing up here anyway. Oh, running low on stamina. Get up there. Yeah, it's not that bad. I don't see any VTs here. If you can avoid them, you don't have to deal with them. Huh? Oh no. My baby. サム、どうした？わからない。BB が動かないんだ。大丈夫。一時的に機能は停止するが、修復は可能だ。配送センターの設備でメンテができる。この先の配送センターへ急いでくれ。Well, that's bad actually. The baby. Without the baby, I can't say. Will have trouble detecting BTs. But it sounds like it might stop raining, however. Yeah, it stopped raining. So 67%. We should be good then. Oh my god, get out of the way, mouse. Well, we can just walk the way, I guess. We can just walk the rest away.
This always happens no matter what. This event with the autotoxemia. Almost there. Sorry, I just want to check something. No frame drops. Surprisingly. This is our destination, actually. The station is like literally right over there. Yeah, like right over there. This is literally what I did on my first playthrough. ID 認証クリア施設内では武器を強制的にロックします依頼された荷物を確認お疲れ様です Is BB okay? No, he's not. No, he's not. You gotta get the BB checked in. スーツに付着したカイラル物質を洗浄休憩をお勧めします We can deliver the cargo. Station のスタッフに聞いたよ。サム・ブリッジズ第二次遠征隊だろ。たった一人でカイラル通信をつないで荷物まで運んでくれるとはな。早速荷物を見させてもらうよ。よく運んでくれたな。ありがとう。あんたは。Sorry, I'm making some noise. 1 second. 伝説の配達人って噂は本当だ。さあ、いよいよだ。キューピッドを接続してくれ。
サム、UCA 加盟を一つ増やしてくれたな。ありがとカイラル通信がつながった。持ってきてくれた素材とカイラルプリンターがあれば遠隔地のものもここで生成できる。つまり配達人の苦労も減るわけだ。頑張って西までつないでくれ。う。よし、カイラル通信がつながった。サム、地下にあるプライベートルームに行ってくれ。 BB をインキュベーターにつなごう。お疲れ様でした。Sorry about that. Well, let's take BB to the private room. We can't do anything else right now. サム、お疲れ様でした。デッドマン、聞いてるか？どうしたらいい？いいかサム、ポッドを取り外してインキュベーターにつなぐんだ。繋いだ。よし、一時的なストレス状態だ。母親の子宮に戻してやればもう大丈夫。母親？母親はキャピタルノットの集中治療室にいる脳死状態でな。スティルマザー？そうだ。ビビーはスティルマザーの子宮の中で死の世界とつながっている。そして君もビビーを介してその母親とつながっているからこそ BT を感じ取れるんだ。このポッド内の環境はスティルマザーの子宮の疑似状態に設定されている。ビビーには常にスティルマザーの子宮内にいると思わせる必要があるんだよ。と言っても長い時間騙し続けることはできない。だからカイラル通信を使って最新のスティルマザーの環境データと定期的に同期する必要があるんだ。見ろ。キャピタルノットシティで眠っているスティルマザーの子宮内環境データとポッド内環境を最新状態に更新している。こうやってスティルマザーの子宮に戻してやればこいつのストレスは一時的に収まる。本当なら母親のお腹にいるべきだからな。元気になった。オキシトシンの分泌量も再調整しよう。今後はこんなに早く自家中毒は起こさないだろう。だが BB はあくまでも装備品でしかない。あまり入れ込むんじゃないぞ。物理的にスティルマザーの子宮から離されている。そのせいで BB という装備はとても不安定で非常に危険なんだ。対応期間も1年以上持った実例はない。だからこの遠征が終わるまで持ってくれるかどうか。どうなる？ BB を助ける方法はないのか？今のところ BB についてはほとんど解明されていないのが現状だ。カイラル通信がつながって過去の資料が復元されれば何かわかるようになるかもな。ああ、そうだ。あんたの血液に BT が反応を示した件についてだな。ハートマンにも相談した。もうじき検証結果が出るだろう。とにかくあんたも休め。あんたも BB も疲労が溜まってる。おやすみさま。
ロンドン橋落ちる落ちる落ちるロンドン橋落ちる My fair lady サム私が見えるそっちはどうなんだ？出ることはできないけど見張りもいないし縛られてもいないカイラル通信がここまでつながってくれたら東に戻れるわあなたさえ来てくれたら戻れるのありがとう嬉しかったもう猶予がないの都市では少しずつ Can you that testing, testing, testing 1, 2, 3. Oh, okay, never mind. Okay. Let's just continue the cutscene then. 人の数が減ってきている子供も生まれなくなってきている人は孤立する生き物じゃない10 seconds of delay. 寄り添ってお互いを補う生き物だから Yeah, I この had 国 a に hiccup. 光らせてみん Try ながもう一度つながらない refreshing. Tell me if there's still delay if you when you refresh Twitch. 絶滅だってだがアメリカを再建しても奴らはいなくならない。絶滅は避けられない。奴らがいる限り。いいえまだ希望はあるサム待ってるわあなただけを私を助けてサム、私だ、ハートマンだ。起きたばかりだから君もさっぱりしたいだな。どうだ、シャワーを浴びておかないか。君にとってもいいことがあるし、実は私も見たいものがあるんだ。Yeah, try refreshing the Twitch chat. If there's still a long amount of delay, I'll try restarting on a different server. Testing. Still that delay. Okay, I'm gonna try restarting server. 1 second. Restart the stream.
Testing, testing. Testing 1, 2, 3. I switched the Quebec server, which is probably closer to me than the US. Because Quebec is like literally the province just next door. Better? Okay, good. Well, anyway, we are back here again in our private room, so it's a good opportunity to get ourselves cleaned up. Also, if you take care of your boots, then you're not gonna have the problem that I had earlier, where his feet got all bloody, and then he has to rip his toenails off. There's no drawback to doing that. You just get that gross cutscene if his feet were bleeding. But you do like in game, if you run around with no shoes and your feet start bleeding, you do lose blood. Yes, I know. Gotta take care of Norman Reedus' feet. And we can skip these, by the way. We don't have to watch him chug 100 grams of soda every time. We can just keep just like that. Just down them all in like 5 seconds. The Chug Master. I know it's the same pose, but there's a reason I try to do that one. But we haven't. It hasn't happened yet. Let's take a shower.サム、ハードマンだ。デッドマンから話を聞いた BT の研究は私の管轄なんだ。その排水は研究用に採取するドゥームスの分泌物が BT へ与える影響を調べるんだ。他のドゥームスは調べたのか？ブリンチーズはみんな調べたよ。私やママも今のところ顕著な結果は出ていない。だが君はドゥームスで機関車という稀に見る資質の持ち主だからね。私にとってもどうなんだ。分泌物、老廃物、回覧モードチェック、ストックします。抽出したサンプルは君の装備にも入れておく。機会があったら BT に対して使ってみてくれないか。奴らの反応が知りたいんだ。うまくいけば君の役にも立つはずだ。BT がドゥームスの体液に対して何らかの反応を示したという古いレポートもあるらしい。それらの記録が一つになれば多くの謎が解明されるだろう。デス・ストランディングのことはもちろん、君のその特殊な体質や我々ドゥームスのことも、人類を救うことだってできるかもしれない。サム、私はアメリカの再建など興味はない。失われた過去を復元したいんだ。もうすぐ時間だ。繋いでも何もなかったらどうする？
どうするんだ？サム、休憩中にすまないが君に伝えておきたいことがある。きっと疲れを癒してくれるはずだ。君が配送をした相手から君宛てにメールが届いているんだ。メールは依頼人や受け取り人と君を結ぶ貴重な情報が得られることもあるだろう。届いたメールは手錠端末かプライベートルームの端末で確認してくれ。おっと、それからもう一つ。カイラル通信は我々を過去の記録ともつなげてくれる。この大陸の各地で失われ断片化したデータが統合されて再び意味をなすようになる。本部ではアーカイブの再構築が始まっている。カイラル通信接続エリアの拡大に伴って過去の記録やデータも順次復旧していくはずだ。第一次遠征隊が本部に送っていた記録はセントラルノットシティの消滅とともに失われてしまった。その当時の記録や証言も復活し始めている。こちらもプライベートルームの端末あるいは手錠端末でアーカイブを開いて確認してくれ。復旧した記録が読めるはずだ。Then I'm gonna open an OnlyFans and sell his shower water. Yeah, that's really gross. It's... Anyway, let's see how, BB is doing. Anyway, let's head out. Actually, before we head out, let's check out that stuff. So we can play music. I'm not gonna play any music because that's all licensed music, and then I'm gonna have to mute it on the VOD. You can check mail. See what we. I'm not gonna read these out either because this is a lot of we get a lot of mail. But I'll just try to summarize. This guy is just thanking us for doing good work. This one's about the bike. There's a bike outside. We can we need to recharge. We need to recharge it if we want to use it. Also, there are interviews. These take the place of codec calls in Metal Gear, but unfortunately, these are all text, so I'm not reading it. I'm not reading jack shit. These are just about the deep. These are just about the deep Death Stranding lore. There's a lot of. It's a very well-made world, but I wish they told this in codec calls or cassette tapes. Anyway.配送センターのスタッフから非常事態の報告だ。
準備したら上の配送端末で依頼を確認してくれ。 Yeah, let's head out. BB だけなら助けられるかもしれないと言った。まだ返せない。もう少し時間が必要なの。私を信じて最善は尽くしている。嘘だ。仮面をかぶったあなたをこれ以上信じられない。出撃します。 I forgot to bring up the last stream. Oh, yeah. サム、一つ言い忘れていた。BB はストレスが増えていくとやがて自家中毒を起こしてしまう。だが BB のストレスを減らしてやることもできる。どうやって？そうだな、時々様子を見るか、あるいはポッドを静かに揺らしてあやしてやるんだ。今のところ BB の調子はどうだ？ああ、一つ聞いていいか？どうした？ BB をつなぐとき何かが見えるんだ。見える？どんなものが？誰かがこっちを見て呼んでいる。知らない顔だ。それにどこかの部屋。誰かが会話をしているようだが脈絡がない。だから言っただろう。やはり BB の記憶があんたに向かって逆流しているんだ。それがあんたに幻覚を見せている。いいか、 BB は28週間前後でステルマザーから摘出され、そのまま BB ポッド内に移される。生命として誕生する前にな。その段階で成長が止まる。だがこの時点で視覚や聴覚などの五感はほぼ形成されているんだ。 BB が受容していた刺激や情報が体感した記憶となってあんたの神経系に逆流したと考えられる。じゃああの男は誰なんだ？さあな、医療スタッフか製造時の関係者かもしれん。それは装備として何度も使われている。多くの人間に接触しているから特定は難しいだろう。何もわからないのか？ BB は以前研究されていたらしい。だが長い間封印されていた。 BB の中身はブラックボックスだ。原理も分からず使っているというわけなんだ。俺なりに研究をしているんだが、何せ過去の記録もほとんどない。今後も BB のことは調べる。何か分かったら知らせるよ。So you might have noticed since last stream, the guy that has been in BB's memories is Mads Mikkelsen, who is has been in a lot of things. カイラル通信の動作テストをしてみたんだ。カイラルノードの観測やホログラムは異常なし。だがカイラルプリンターが稼働しない。そうだ、せっかくあんたが素材を運んできてくれたのに。すまない、こちらのミスでプリンターのユニットが納品されてなかった。プリンターをカイラル通信に接続する装置だ。どうも納品の途中でミュールに持ち去られたようだ。範囲を絞ることはできたが、ミュールのテリトリーだから近づくことができない。あんたの腕を見込んでお願いだ。ミュールの収穫地からユニットを回収してくれないか。 Okay, we gotta fight mules. Oh, before we do that, let's do the Cairo. Let's do this one. Collecting Cairo crystals. We want to do this one because we can do multiple, but we'll just do one at a time for now. Yeah, we'll just do. Yeah, we can do multiple. Actually, you know what? Fuck it. We'll just accept both of them. ママが建設装置に簡易観測灯を加えてくれた。この建設装置を支給品として追加してある。必要に応じて使ってみてくれ。
We don't need to fabricate any new equipment. What's in my private locker? This is a capsule containing Norman Reedus' shower water. It does nothing against people, but it might do something to BTs. We don't really need to. I guess I can try using it if a BT comes by. We don't really need to use it for the mule mission.カイラル結晶について分かっていることを伝えよう。カイラル結晶は金色をしている。それからまるで人間の手のひらのような形をしている。この結晶の影響のせいでその周囲の小石が浮いているはずだ。それからもう一つ、時雨が降る場所に出現しやすいんだ。いいか？時雨が降る場所、周囲の小石が浮いている金色の手形。これを手がかりにカイラル結晶は探せるはずだ。優れた観察力があればどこかで見かけた経験があるだろう。Or we can use the Ultra Deck to just ping them. スキャンを開始します。いってらっしゃい。We'll start by see if we can recharge this bike. 武器のロックを解除します。No, we do not have this. We don't have the. We don't. Yeah, we don't have the structure we need to recharge this bike, so we can't use it yet. It's raining again. Lambda. This is not. This isn't. This is a collab thing. PC version of Death Stranding has had a collab because it was released on Steam. It had a collab with a certain crowbar wielding nerd person. So wait. So where am I going? This is the mule camp that they want me to go to. So from here. Actually, I might not plot a route at all because it seems like everybody. These are other people's footprints. Truly making connections. That was in response to the Gordon Freeman reference, yeah. Does this confirm Half-Life 3? I don't know. I wish. We're more likely to see a Death Stranding 3 than a Half-Life 3. スキャンを開始します。ブリッジズ ID を確認します。
ID 認証サム、武器所持を確彼らの認結晶は通施設常の荷物とは内で受付が違う。異常なしリサイクルを選択する。入れる結晶を納品するには配送端末からリサイクルしてくれ。武器のロックを解除します We don't need to recycle just yet. We want to head up there. If you can't track their footprints, you can also track these roads. They're not real roads, but they show where people have gone. 奪った荷物を自分たちの縄張りに持ち帰る習性がある。彼らのポストを探し出し荷物を取り返せ。単純なことだ。だが気をつけろ。彼らは武器を持っている。戦闘が避けられない場合も想定しておけ。So we gotta fight the mules. Good thing, fortunately, we have the strand. We can use this is our weapon. Yeah. ああ、いい道だ。Hey. We put a rope here, but the rope is not even like anywhere I can reach it. Can't up. No, I can't get up here. I'll have to find some other way. Can I? Probably not. So we're gonna have to use a ladder.サム、ミュールの集荷基地に近づいたら簡易観測灯を使って連中のポストの位置を確認するのが有効だ。How close am I to the? Yeah, I'm like literally right inside. Let's see how close I can get before I can. Before I don't have a choice. Move out of the way. I don't care about the steep slopes. Best place would probably be much higher, actually. Put this away.
This looks like a good spot. Close to a good spot. And get a little closer to the ledge. Here we are. That's a camp right over there. Let's build ourselves a tower. There's this rock is not a good place to build it. Oh, careful. A little steep. I don't see any bad guys down here, actually. The entire slope is too steep. There we go. This is the closest I can get before I get into contact with that. Before it actually makes contact with someone. So there's a few sentries. It looks like just three of them.
Well, we're doing it. We're playing Metal Gear again. Except it's not that, stealth is not that mandatory in this game. Can you get out of the way, mouse? Somebody's rope is here. So there's one guy. Wait. Oh, he just marked his cargo. There's another guy. And there's a fur guy over here. No, don't go. It goes down. Which way is he facing? There's a stealth. All I know is kill a truck and go to the incinerator and not have to think about it for an entire week. I'm sorry, I'm a stealth person. Also, I caught him. There. Look at the sandals. Oh jeez, look at all this stuff. Can I carry all this? No, I can't. We'll take what we can. Now let's start with this. Oh jeez, I can't take these materials. So like one of the things that if you really want lots of resources, the best way to farm them is to go to a mule camp, knock everybody out, take all their stuff, bring it back, recycle it. Sure, I'll take. Your boots are mine. Sure, I'll take them. I think I'm already pushing the limits of how much cargo I can carry right now. So. On my way back, the sensor probably will ping me.
I don't know how. I don't remember how long that guy stays knocked out for, but he's out for a while, and the enemies are not smart, so they will not. They won't. They won't revive them. There's a cave. Will this lead me back out? Well, somebody got in here somehow. This is my first time going through this cave. Where does that even lead? Doesn't look like it leads anywhere. Or it's blocked. Or it's blocked. That thing will probably ping me. Because it's very hard difficulty, and very hard difficulty likes to be like that. That was actually surprisingly easy infiltration. Yeah, look at that. Whoever set up this rope just tossed it all the way here. They just don't give a fuck.世界はネットワークでつながった。配送する荷物の仕分けやシステムの運営は AI、 配達はドローンが担当していた。人々は配送業務から完全に解放された。しかし配送革命も以前から言われていたようなシンギュラリティも起きなかった。自動化を極めた反動が起きた。人が不在の配送やサービスは人を不安にした。そこで配送システムの運営も以前のようにやはり人が関与するように変更されたんだが、それが配達依存症を生んだ。ミュールの生きがいは荷物だ。他人の荷物を奪って生きている。ミュールにとって配達人は学校の餌食だ。荷物を取られてはならない。I thought I found an exploit. But no, I guessed wrong. スキャンを開始します。ブリッジズ ID を確認します。ID 認証。クリア。武器所持の確認。施設内では武器を強制ロックします。依頼された荷物スーツに付着したカイラル物質を洗浄。異常なし。ようこそサムポーターブリッジ。到着したぞ。サムだ。おい。サムだ。Can we recycle stuff? First, let's recycle the pyrocrystals, because they want us to recycle 100 of them. Chiral 結晶をくれるのか。カイラル濃度の高いところに現れると噂に聞いた。カイラル通信がつながった影響なんだろうか。すごいな。こんなに採取したのか。これだけあれば装備にも研究用にも使えるな。
Yay, S rank. And we finally got the one item that I really need for this difficulty setting. Container repair spray. 施設へカイラル結晶を提供すると、その施設のカイラル結晶の保管量が増えるんだ。配送センターなどの各施設に保管された素材は機材の作成に使える。Also, as the connection level goes up, you're able to store more materials. おお、サム。親密度が上がったようだな。親密度が上がっていけば、各施設で使える素材の量を増やしてもらえるだろう。Bridges guard macho. Yeah, there we go. I'm a handler now. But with time and effort, you may one day be recognized as a true legend. You can now carry more cargo. ああ、よかったら持ってってくれ。Are you delivering, Sam? ケースリペアスプレーは荷物ケースに吹きつけて使うの。時球による表面の損傷を修復する。荷物ケースが傷んできたら試してみて。武器装備作成のリストにも追加したから必要な時は作成してね。Well, I can take one on me and then the rest I can put in the private locker. I don't need that many. Go away, bot. I asked for a repair spray, not for cheap followers. カイラル結晶はカイラル濃度が高いところで多く出現するようだ。カイラル通信の稼働の影響もあるかもしれない。だが周辺地域のカイラル濃度は想定値の範囲内だから問題ない。今後も見つけたら採取するといい。君にも有用なはずだ。今後君がカイラル結晶を見つけたらリサイクルすることができる。その他の素材や不要品も各配送端末で受け付ける。どれも貴重な資源だ。再利用に回したり、あるいはさらなる機材開発に生かしていくこともできるだろう。It's 4 p.m. by the way. So, do you want to keep going or do you want to call it? If you call it, then delivering this cargo will be the last thing we do. Well, we're gonna deliver it right now anyway. Alright, then this will be the last thing we do. And that will do it for the stream. これでやっとカイラルプリンターが稼働する。苦労をかけたが、この装置はあんたの役にも立つはずだ。助かった。目立った傷もない。これからは気をつけるよ。Oh, delivery a Cairo cot. Extra thick. I think we might get connection 4 very, very quickly, actually. This is going a lot faster than I remember it going. On normal, I think I hit like 2 or 3 with this guy by this point. サム、靴は壊れていないか。この環境下で靴の消耗は早いはずだ。配送の途中で靴が壊れたら命取りになる。裸足では負荷も大きく、足の怪我も避けられまい。そこでリストにブーツを追加してもらった。ブリッジズ正式仕様、君の足に合わせてある。常に予備の靴を持ち歩くべきだ。もし不意に壊れてしまったら、
各施設の配送端末で武器装備作成ができるぞ。 Or we can steal from the mules. New interview data. Haha, get it? You can build a bridge because we're called bridges. You leveled up to skilled hand already. じゃあ素晴らしい予算。カイラルプリンターが使えるようになったな。念のために説明しておくが、カイラル通信はビーチを通信経路として利用するシステムだ。無時間による大容量通信が可能なのはビーチを使うからだ。知っての通り、大容量データを送るには処理時間が膨大にかかる。カイラル通信というものはある種のタイムマシンではないかと考えられている。つまりカイラル通信はデータを過去に送っているのだ。だが今のところその原理の全てが解明されているわけではない。ビーチのこともカイラル通信も、その意味では私たちは火を手にした原人と同じだ。役に立つが同時に危険も伴う。そうは思わないか？十分に理解しないままそんな道具を使っているんだからな。 BT はビーチがなければ来なかったはずだ。だからビーチの研究は私たちに成果をもたらしてくれるはずだ。そして君ももちろん貴重な研究の対象だ。君にも研究の結果は伝えていくつもりだ。これからもね。お疲れ様でした。新しい依頼があります。受注する際は配送端末にアクセスしてください。Well, yeah, that's gonna do it for the stream. So, thanks everyone for showing up. There is a chance my schedule might change. We'll see. I'll see what happens. But if not, you don't have to worry too much. I'll let you guys know if something changes over the week. But if not, then we will be continuing more of this next Saturday. So I won't keep Lemmy waiting too long. We'll have to see how that goes. So I'll have to go. Anyway, have a good night, everybody.